lâche. On ne le croyait pas si lâche, en vérité. On le savait menteur, voleur, fourbe, effronté, assassin. On n'avait pas oublié ses crimes. On le savait expert en ces louches escrimes, des trahisons par qui l'on se sent lassé. Bien que, mort ni défunt, il eût parfois baissé, et bien qu'il se montrât un peu moins fataliste, étant plus soutenu par ce vaudevilliste, il donnait sa parole assez impudemment. Il ne reculait pas devant le faux serment. Et les jours auricors lui disaient « Le mercure, sire, accélérera promptement votre cure. » Il disait assez bien, de l'ordre « J'en réponds. » Mais Olivier, tout le clan de fripons, se sentait plus d'aplomb devant son assurance. Mais il le flairait. L'odeur n'en semblait pas trop rance. On pouvait supposer encore dans ce vieux cœur un restant d'énergie, un soupçon de vigueur. On a vu des brigands courageux, des cartouches, se défendaient avec une âpreté farouche. Mandrin faisait payer cher sa peau. Les bandits, des Corses sont des gueux atroces mais hardis, qui crèvent dans les trous des rochers, mais les armes, à la main, et faisant reculer les gendarmes. Eh bien, on se trompait. Il est lâche. Il se rend, sans avoir combattu, furtif, honteux, foirant dans son habit doré d'écuyer quadrumane. C'est un lâche. Voilà ce qu'il est. Il émane des miasmes de lui trahissant le poltron. C'est un lâche. Son air, sa face de citron le disait. Il n'avait que cela de sincère, mais il est lâche plus qu'il n'était nécessaire. Ceux que son nom dupait encore sont confondus. Les aigles du premier Bonaparte, éperdus, désertent la colonne et cherchent une mare. Napoléon, ce bruit d'airain, ce tintamarre, ce fracas aujourd'hui répond à lâcheté. Le châtiment, ce livre où le ver irrité devient justicier et prend cet affreux drôle et le cingle au visage et le marque à l'épaule. Les châtiments se sont trompés. Non, ce n'est pas la nuit où, retiré brusquement du trépas, l'empereur contempla l'ignoble mascarade dans laquelle il faisait lui-même la parade, que l'expiation commença. Ce n'était pas suffisant encore, pas complet. Il restait une coupe vidée, plus lourde et plus amère, pour expier le crime immense de Brumaire. Il fallait que ton nom, au vainqueur d'Iéna, ton nom sanglant mais fier, ton nom qui rayonna, avec l'éclat d'un astre effrayant sur le monde, roula jusqu'au dernier échelon de l'immonde. Il fallait que ce nom aux échos triomphants fit rire de pitié les tout petits enfants. C'est fait. Napoléon, cela veut dire lâche. Ces combats, ces travaux accomplis sans relâche, cette gloire aboutie aux hontes de Sedan, lâche. Ce mot étrange, implacable carcan. Le gueux qui sur ton nom indigné caracole est un lâche, entends-tu, fauve soldat d'Arcole. Il se rend, et il se vend, il vend la France, il vend ta défroque d'honneur et la disperse au vent. C'est un lâche. Il pouvait mourir, mais c'est un lâche. Pourvu qu'il vive et soit riche, rien ne le fâche. Et pendant qu'arrachant la croix de ton plastron, tu pleures d'avoir pu connaître ce poltron, lui, gai, frottant ses yeux fatigués de ribotte, sourit à son vainqueur et lui cire ses bottes.